Internet e telefonn, internet e telefonn desi qiyama, se sa, inshallah, tit de nou khoutba azordi, bann frer e ser an Islam. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan hadith, "لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان." Le Profet alayhi salam pe dir dan sa hadith la, pa pou ena qiyama ziska ki letan retresi. Letan vinn kourt, letan paret kourt, e dan lot riwayat, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "لا تقوم الساعة حتى يتقارب الزمان، فتكون السنة كالشهر، ويكون الشهر كالجمعة، وتكون الجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، وتكون الساعة كاحتراق السعفة." Le Profet alayhi salam pe dir dan sa hadith la ki napa pou ena qiyama ziska ki letan retresi, letan paret kourt, de sort ki enn lane pou pase koumadir enn mwa. Enn lane pou pase koumadir enn mwa. Tou dimoun pe dir sa azordi. Letan pas vit, terib. E le Profet kontign dir, e enn mwa pou pase koumadir enn semenn, e enn semenn pou pase koumadir enn zour, e enn zour pou pase koumadir 1 er tan, e 1 er tan pou koumadir dirasion ki enn fey tam pran pou li brile. Vedir 1 minit oubien plis ki 1 minit, oubien mwins ki 1 minit. Donk, savedir, bann frer e ser an Islam, ki pou ena enn mank de barakat, seki nou apel benediksion dan letan. E selwi ki anvi gagn barakat dan so letan, gagn benediksion dan so letan, dan so larzan, dan so lasante, dan so lafami, dan so lakaz, dan so lintelizans, dan so da'wa, alor li bizin met de kiksoz an aplikasion. Li met de kiksoz an aplikasion, ki sa de kiksoz la, sa Allah dir, "لو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض." Allah pe dir, si bann abitan de bann site, zot ena iman, veritab iman, واتقوا, e zot ena lapiete. Iman e lapiete, de eleman esansiel, kouma Allah pe dir isi, si bann dimoun ena iman, ena taqwa, ena iman, ena lafwa e ena lapiete, alor Allah dir, "لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض." Alor ki arive, nou pou sertennman akord zot bann benediksion, bann barakat depi lor lesiel e depi later. Iman, bann frer e ser an Islam, li napa zis lor lalang sa. Iman, li napa zis lor lalang, parski li fasil pou enn dimoun dir mo ena iman, li fasil pou enn dimoun dir mo pie, li fasil pou dir mo, et cetera. Me iman, kan nou pronons li lor lalang, nou bizin krwar dan nou leker. Nou bizin ena sa krwayans la, sa iman la dan leker, e osi bizin konfirm sa iman la par aksion. Aksion inportan. Aksion inportan plis ki sa bann lezot etap la, parski dimoun kapav dir seki li anvi, li dir mo ena iman, mo fer sa, mo fer sa, me Allah pou ziz li par sa bann aksion la. E kan enn dimoun, li kone ki letan pou retresi, letan pou vinn tigit, letan pou pas vit, alor ki li bizin fer, bann frer e ser an Islam? Ki li bizin fer? Li bizin administre sa letan la. Li bizin zer so letan dan enn meyer fason posib. Dan enn meyer fason posib, dan plezir Allah subhanahu wa ta'ala. E pou sela, li bizin ena enn organizasion dan so lavi e li bizin ena krint pou Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki perdi so letan, kone ki li form parti de bann sign de qiyama, parski li finn provok set pert de tan, li viv sa mank de barakat la dan so lavi. Kouma bann dimoun pe perdi zot letan azordi? E parmi bann kiksoz ki fer dimoun perdi boukou letan, bann frer e ser, e ki detourn bann dimoun depi lezak dadorasion, depi ibadat Allah, e depi bann kiksoz ki profit zot, ki benefik e neseser dan zot lavi, ena de kiksoz, kouma nou dir, le tit de sa khoutba la, ena internet ek telefonn, de sign qiyama. Internet ek telefonn, sa de kiksoz la form parti de bann sign de qiyama, e se parmi le meyer mwayin itilize par lapersonn dan linsousians, Bann meyer mwayin ki bann dimoun servi, bann dimoun ki lwin, bann dimoun ki dan linsousians pou li detourn depi bann kiksoz ki inportan, pou li pa pran kont bann kiksoz ki inportan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, napa pou ena qiyama ziska ki bann fitna, bann troub, bann pese, bann dezobeisans, bann tantasion aparet. Lemo fitna, li anglob boukou kiksoz. Leprofet alayhi salam dir, napa pou ena qiyama ziska ki fitna aparet, ziska ki bann mansonz propaze, enn deziem kiksoz, e ki bann marse raprose. Ki vedir sa? Dan premie hadis, o komansman, nou ti dir ki letan raprose. Letan raprose, letan paret tigit, letan pas vit. E isi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, kan bann marse raprose. Li vre, li vre, bann frer e ser an Islam, ki ena enn retresisman de distans ant bann pei, enn retresisman de distans ant bann pei e bann lavil azordi zour, gras a linvansion de bann mwayin de transpor, tel kom avion, kouma loto, e osi nou gagn bann media kouma laradio, kouma internet, kouma telefonn, etsetera. Mintnan, aster-la, ou kapav trouv ou dan enn marse, e dan kelke instan, ou kapav dan enn lot marse a 200, 300 kilomet distans, e sela dan lespas 1 er tan oubien mwins mem. Eski sela ti posib dan lepok Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? E lakoz de raprosman, li arive par le mwayin ki nou ena azordi zour, kouma internet e telefonn, e mintnan, dan telefonn la osi ena internet. Nou kapav negosie ant de marse, oubien nou kapav verifie le pri dan enn marse ki a 300, 400 kilomet oubien plis distans. Avek enn sinp klik de nou mouse lor internet, lor computer, nou kapav gagn de dizenn plis de marse lor sa lekran la, lor sa monitor la, lor sa lekran computer la, ou kapav konpar bann pri, ou kapav konpar de pri e de pri lor bann sit kouma eBay, par exanp, oubien Amazon, etsetera, etsetera. Eski se ne pa enn raprosman de bann marse? Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti predir 14 siek de sela, frer e ser an Islam, ou kapav aste ninport ki zafer lor internet san ki ou bizin deplase. Li vinn dan ou lakaz. E bann dimoun finn provok enn mank de baraka dan letan, parski li koz lor telefonn pandan 2 er tan oubien plis. E ladan, 1 er tan 45 minit, dan sa 2 er tan la, li fer ribat, li koz so frer, li koz so ser, li fer difamasion, li met loner so frer an ze. E kan li rakrose, li get so mont, li dir ki, fini 10 er la? Mo ti krwar enn de minit mo'nn koze. Lerla li dir koumsa, abe get sa, mo ti bizin fer tel zafer, fer tel zafer, fer tel zafer, mo pa finn reisi fer. Akoz samem ki nou dir bann frer e ser an Islam ki internet e telefonn azordi, internet e telefonn azordi, se malerezman bann kalamite, se malerezman bann maladi, se malerezman bann kanser pou boukou bann frer e bann ser dan lakominote de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, parski dan sa internet la, ou gagn tou kiksoz. Dan sa internet la, ena televizion, internet television, ena chat, ena Skype, ena mail, etsetera, etsetera. Donk, enn dimoun ki so iman feb, enn dimoun ki mank lafreyer d'Allah subhanahu wa ta'ala, e se limem lakoz de labsans de barakat, de benediksion, parski li pa finn konkretiz iman dan so lavi, parski li pena freyer pou Allah subhanahu wa ta'ala kouma bizin ena, parski li pena sa vre, veritab taqwa. E parmi bann sign qiyama ankor, pou nou pou prouv ou azordi, bann frer e ser, ki internet e telefonn, se bann sign qiyama sa. Leprofet alayhi salam dir ki bann fitna, pou ena laparision de bann fitna, de bann troub. Internet ranpli avek fitna. Internet ranpli avek fitna, tou kalite fim, kot ena laviolans. E si ou trouv sa kantite krim ki ena dan lemond azordi zour, e Moris pa fer exsepsion. Dayer, kelke zour de sela, ou finn tann dir enn garson, mo krwar apepre 16 an, 17 an, finn asasinn so mama belmer akoz internet, mama la finn anpes li al lor internet. Anfin, ena boukou bann problem ankor, alor diskision finn deroule e li finn trangle sa mama la, ansam ti ena enn bebe, mo krwar 2 an, li osi linn mor, linn toufe. Sa bann kiksoz la, aster preske tou le semenn ou tann li. Tou le semenn ou lir li lor zournal. Internet la, li finn vinn enn sours de fitna. Bann frer e ser, enn sours de fitna ki atir bann zenes. E laplipar de bann sign de qiyama reyni dan linternet, rasanble dan linternet. Par exanp, parmi le sign de qiyama, le Profet alayhi salam fer nou kone pou ena laparision de bann fos profet. Laparision de bann fos profet, si kikenn li proklam li kom profet azordi zour, mo sir e sertin ki li pou pas atraver internet, parski internet se enn mwayin de difizion ki vreman efikas. E parmi le sign de qiyama, pou ena ladilter, kouma le Profet alayhi salam dir, ladilter ki pou fane partou, ladilter ki pou aparet, e dimoun pou komet sa zina la, sa fornikasion la, sa ladilter la an piblik, parey kouma le Profet dir, an piblik parey kouma bann bourik, parey kouma bann zanimo. Dir mwa, frer e ser an Islam, ki diferans ki ena ant enn dimoun li komet zina, li komet lafornikasion, li komet ladilter dan lari, e kat, sink dimoun, 10 dimoun get li? Ant sa sitiasion la e ant enn lot dimoun ki li komet ladilter lor internet, ou trouv sa dan bann fim pornografik, dan bann fim erotik kot de milie bann dimoun pe get li. Ki pena diferans. Pena diferans, okontrer dan internet la, pli boukou dimoun pou gete ankor. Eski sa sign qiyama la, li pa paret dan internet sa? E lor internet, kone bann frer ki ena plis ki 400 000 sit pornografik. Plis ki 400 000 sit pornografik. Savedir ki enn zanfan, oubien enn misie, oubien enn madam, a lot bout di mond, li rant lor internet e li get dimoun akouple, li get dimoun gagn relasion, li get dimoun fer zina tel kouma bourik. Be le Profet alayhi salam dir dan hadith, le Profet alayhi salam finn fini anons nou sa depi 14 siek de sela. E sa li pe realize. Lapornografi lor internet, li fasilman aksesib. Bann zenes konn sa tre bien. E sa li finn permet a lindistri pornografik pou atenn enn nivo siperyer. Lapornografi finn telman normalize ki laplipar de bann zom nepli kasiet zot pansan pou lapornografi, ki finn pran enn plas pli inportan dan lavi boukou dimoun, malerezman. Lapornografi lor internet ena enn lefe nefas lor maryaz. Koumsa, bann madam ki zot santi zot trai par zot misie, ena bann kes nou gagne a Moris mem sa. E de tier de bann avoka, de tier de bann avoka dan Lerop, zot dir ki internet finn zwe enn rol signifikatif dan le nonb de bann divors. E lapornografi lor internet finn vinn enn size de preokipasion de bann zanfan, alor ki bann zenn, zot metriz de plis an plis lateknolozi, kouma nou kone, e bann paran ki napa interese, napa kapav kontrol sa bann zanfan la, zot napa interese e pa kapav kontrol seki zot zanfan fer, la nou trouv bann kiksoz katastrofik arive. Ziska bann zanfan lekol, ena sa bann fim la lor zot portab, zot ser fer sirkil sa. Apre sa, kan inn ariv ler, kouma dir, pou zot defoul zot, ou konn tre bien, ena bann plas ki zot ale. Bann frer e ser an Islam, kone ki parmi bann sign qiyama, se ki bann madam pou abiye dan enn fason indesan. Le Profet alayhi salam finn fini dir li, 14 siek de sela, li dir pou ena enn zaman, pou ena enn lepok ki pou vini apre, kot sa bann madam la pou abiye e sa bann fi la pou abiye dan enn fason indesan. Kot la zot linz transparan e zot lekor desine atraver sa linz la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki sa bann madam la napa pou rant dan Jannat e napa pou gagn parfin de Jannat, malgre ki parfin de Jannat gagn li tel ou tel distans. Alor lor internet, nou pa pe koz indesan, sa bann la pena vetman mem lor zot, na pena linz lor zot, ki indesan. E parmi bann sign qiyama, se ki bann zom pou satisfer zot avek bann zom. E bann madam pou satisfer zot avek bann madam, seki nou apel lomoseksyalite. Eski pena sa lor internet, bann frer e ser? Mintnan, ou gagn maryaz sa bann kalite dimoun la, bann maryaz ge, kouma bann la dir, ki pe legalize dan bann pei, ou gagn mintnan Mister and Mister, apre ou gagn Missus and Missus, tandis ki bizin ena Mister and Missus. Alor, bann dimoun pe kontredir lanatir lor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kree. Parmi le sign de qiyama, bann frer e ser, ena sa kiksoz ki apel lintere, kouma le Profet alayhi salam dir, konbien dimoun aste bann lartik avek zot kart de kredi, e zot gagn fasilite pou peye atraver labank, kot la, bizin pey lintere, definitivman, ena lintere rantre ladan, amwin si ou kone kouma bizin servi li dan lespas de 45 zour, kouma bann la dir lintere pa rantre. Me selman laplipar dimoun ki ena sa kart la, kouma zot servi li? Donk, bann frer e ser an Islam, parmi bann sign qiyama, laparision de bann linstriman mizikal. Laparision de lamizik, de bann linstriman mizikal, nou pe rod dir lamizik, parski ki pou fer ek sa bann linstriman la? E lefe de konsider lamizik kom halal, kouma Leprofet alayhi salam dir, pou ena dan mo ummat enn bann dimoun ki pou konsider lamizik halal. Hadis la ena plizier kiksoz ki pou konsider ladilter halal, et cetera. Eski lor internet ou napa gagn lamizik? Mintnan, avek lateknolozi modern, sa lamizik la, li finn vinn pli atirant, li finn vinn pli eksitant. E parmi bann sign qiyama, frer e ser an Islam, se ki bann dimoun, zot pou met konpetision dan konstriksion masjid, kouma Leprofet alayhi salam dir. Nou pa pou rant dan tou sa bann sign la, me kelke ki nou pe mansione, nou pou trouve ki bann dimoun met konpetision, wi, dan konstriksion masjid, dan so dimansion, dan so dekorasion exteryer e interyer. Eski tou sa informasion la, nou pa gagn li lor internet? Sinon, kot nou pou kone? Si nou tann dir tel plas ena tel masjid, nou rant laba, avek enn sinp klik de nou mouse, nou rant, nou gagn tou linformasion ek so bann foto, ek tou so bann zafer. Par exanp, ki pli gran masjid ki ena dan lemond, et cetera, et cetera, et cetera. Enn konpetision, enn konpetision dan lakonstriksion e lanbelisman masjid. E parmi bann sign qiyama, nou gagn lapropagasion de meurtre, bann asasina. E sa, nou konn tre bien, nou koz taler la konsernan enn ka asasina, e koumsa, kouma ena, e sa osi nou gagne lor internet, atraver bann lartik, atraver bann dokimanter, atraver bann fim, e atraver bann klip video filme pou montre lasasina de bann dimoun dan enn fason sistematik, kouma nou gagn li, par exanp, dan bann pei ki pe fer mintnan latrosite e le barbarism anver bann dimoun inosan, anver bann sivil, kouma ena dan Lasiri aktielman. Swiv informasion e rant lor la, ou pou gete, inshallah, me konn servi li, bann frer e ser an Islam, parmi bann sign qiyama, se ladiminision de lavre konesans e laparision de lignorans. Diminision de lavre konesans, vre konesans de din otantik, e laparision de lignorans, sa osi nou trouve atraver internet, kouma ena boukou bann sit ki swadizan islamik. Alor, enn dimoun ki pena lakonesans vouli, kan li rantre, li gagn boukou bann informasion ki fos. Li pa kone, li pa kapav distinge. Li gagn boukou bann hadis ki fabrike, bann hadis ki fos ki pe propaze atraver boukou bann sit lor internet. Fer atansion, bann frer e ser an Islam. Kouma osi ou gagn swadizan bann oulama ki ena zot bann sit prive, bann sit individiel, me ki pe propaz bid'a, ki pe propaz lafoste, ki pe propaz lafalsifikasion, pe falsifie, parey kouma ena enn sertin, par exanp, mo azout kelke non, zot kapav konpran tipe dimansion. Kouma li ete, ena Imran Hussein, ki dir ou ki Izrael, se samem Dajjal. Oubien lot soufi ankor kouma Haroun Yahya, et cetera, et cetera. Nou averti bann frer e ser kont sa bann dimoun la, kont akida de sa bann dimoun la ki met nou dan piez, fer atansion. Mo pe anvi montre ou, frer e ser an Islam, ki laplipar de bann sign de qiyama, zot rasanble, zot reyni, oubien zot rezid dan lamove itilizasion de linternet e telefonn. E konbien bann madam, zot perdi dezer e dezer lor telefonn. Dezer e dezer lor telefonn. Parski bann madam, natirelman, kan zot res pli boukou alamezon, zot pa okipe kouma bann zom okipe, sorti pou al travay. Alor ki arive, zot perdi letan lor telefonn, bann madam, li bon zot ekout sa bien. Epi, normalman, kouma nou kone, zeneralman, bann madam koz plis boukou ki bann zom. Ou kone kifer? Ena bann oulama ki dir, parski Adam alayhi salam, li ti kre depi later. Adam alayhi salam, premie dimoun ki finn kre, premie insan finn kre depi later, later enn kiksoz ki li mor. Tandis ki Hawa, so madam, so epouz, ti kre depi enn kiksoz vivan. Ki sa kiksoz vivan la? Se enn kot depi Adam alayhi salam, donk kiksoz ki vivan la, savedir li pou koz, akoz samem ki madam koz pli boukou. Apre sa, ou trouv sa madam la, li plengne. Li dir ou koumsa, "Ah be, mo pa gagn letan pou fer sesi, mo napa finn gagn letan pou fer sela." E mintnan, ou trouve kouma ena boukou bann konpagni, ki pe atir bann dimoun pou vinn ver bann pri de bann call telefonik pe bese, bann pri la pe bese. Emtel la finn fek tir enn nouvo telefonn, ki dir ou san instalasion, e san ou pey rental, san ou pey lokasion, e ou pey zis 60 sou laminit pou call lokal, la ou trouv bann lezot osi pou bese la. Enn konpetision ladan. Donk, dimoun la, li trouv li bon marse. Kan il s'agit, malerezman, de bann kitsoz, bann kitsoz ki amenn ou ver lemal, ou gagn tou sort fasilite. Akoz samem ki servi le term, la descente vers l'enfer. La descente vers l'enfer, me la montée au paradis. La descente vers l'enfer, la montée au paradis, me kone bann frer ki la montée, li pli difisil ki la descente. La descente, li fasil, ou koule, ou dwa ale sa. An zeneral, an mwayenn, dan sak fwaye mizilman, ena enn minimem ditilizasion de 30 minit telefonn par zour. 30 minit de telefonn, de fitilite e fitilite. Allah subhanahu wa ta'ala, li koz konsernan bann krwayan, الذين هم عن اللغو معرضون. Ki sa bann krwayan la sa? Bann veritab krwayan, الذين bann, هم عن اللغو معرضون, zot detourn zot depi bann fitilite, bann parol initil, bann parol kot fer ou rant dan dezobeisans, bann parol fer ou rant dan ribat, koz koze dimoun, bann parol fer ou rant dan namima, met dezord ant dimoun. Malerezman, malerezman, bann frer e ser, ki avek nou prop lame, nou finn provok enn mank de baraka, enn mank de benediksion dan nou letan, e nou pe viv le sign de Qiyama. Selwi ki oule gagn barakat dan so letan, fodre ki li ena lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir o komansman. Enn veritab iman efreyer, e li bizin organiz so letan. Si li rod 1 er tan, par exanp, oubien enn tipe plis par zour, kot li fer enn zefor, li swiv enn program islamik, aster ena boukou fasilite. Kouma nou pe dir, dan bann senn islamik, dan bann leson, et cetera, se enn prev, se enn prev de la crainte d'Allah subhanahu wa ta'ala, parski sa dimoun la, li finn evit ladezobeisans, li finn evit ladezobeisans ki li ti pe fer dan telefonn, dan ribat, e li finn apros avek lobeisans d'Allah subhanahu wa ta'ala, e inshallah, li pou gagn benediksion d'Allah, e li pou resanti enn repo. Inshallah, li pou resanti enn repo dan so linteryer e dan so lexteryer. Frer e ser an Islam, bizin servi telefonn avek moderasion. Avek moderasion, gete kan pe servi, kisannla pe servi, kifer pe telefone, ki rezon, e internet osi parey, ena dibien osi dan linternet, vreman, si konn servi li, kouma nou finn dir, ena bann dibien ladan, me avan ki ou servi sa telefonn la, oubien sa internet la, bann frer e ser, dir avek oumem, koz avek oumem, dir ki Allah pe get mwa. Allah pe tann mwa. Ibnul Qayyim rahimahullah, li finn dir enn gran parol, kan ou tousel dan lobskirite e ki ou lam, li pe insit ou, li pe invit ou pou komet enn pese. Kan ou tousel dan lobskirite e ki ou nafs, ou lam pe invit ou pou komet enn pese, alor dir avek ou lam ki selwi ki finn kre sa lobskirite la, li pe trouv mwa, li pe trouv mwa. Parski insan li feb. خلق الإنسان ضعيفا. Letr imin li feb, me kan li tom dan enn erer, li bizin kone ki li bizin repantir devan Rabbul Alamin. Me avan ki ou servi telefonn, oubien avan ki ou alim sa computer la pou rant lor internet, sers proteksion avek Allah. Sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Parski ena dimoun ki finn mor pandan ki zot pe get fim pornografik lor internet. Ena dimoun ki finn mor dan sa leta la. Ena dimoun ki mor dan bon leta, ena dimoun ki mor dan move leta, parski li mor dan, Allah tir so lavi dan fason ki li finn amenn so lavi, dan fason ki li'nn viv, e koumsa mem Allah pou lev li zour Qiyama. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ena enn bann dimoun ki pou vini zour Qiyama. Ena enn bann dimoun ki pou vini zour Qiyama. Sa bann dimoun la finn fer swalat, sa bann dimoun la finn gard roza, sa bann dimoun la finn donn zakat, sa bann dimoun la finn fer bon travay, me selman, me selman Leprofet alayhi salam dir, kan sa bann dimoun la ti tousel anfas de bann kiksoz ki Allah finn interdi, anfas de bann kiksoz ki Allah finn fer haram, zot finn tom dan sa bann pese la, zot finn glise. E vwala ki tou sa bann aksion ki finn fer la, Tou sa bann aksion ki finn fer la, le Profet alayhi salam finn dir ki Allah pou fer sa bann aksion la, malgre ki ena zoli, zoli bon aksion ki finn fer, malgre finn fer swalat, malgre finn gard roza, malgre ki inn al fer haj 10 fwa, et cetera, et cetera, lor sa dunya la, me Allah pou fer sa bann aksion la haba'an manthura, koumadir bann lapousier eparpiye. Bann lapousier eparpiye, pena valer. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Donk, bann frer e ser an Islam, napa provok ou prop lapert, e sirtou kan ou kone ki ou feb. خلق الإنسان ضعيفا. Se enn mesaz anmemtan a bann responsab o fwaye, a lepou e a lepouz, a lepou dan lamezon, a sa mari la, a sa misie la, parski li ena enn responsabilite e li ena so par de kilpabilite devan Allah subhanahu wa ta'ala, kot li pou bizin reponn enn zour. Si le manb de lafami pe mal itiliz internet oubien telefonn, li pou bizin reponn, li ena enn par de kilpabilite ladan. Nou bizin prezerv nou fwaye, bann frer e ser an Islam. Si nou anvi gout le boner dan le fwaye, e si nou anvi ki pena okenn reperkision nefast dan le konportman de lepou oubien lepouz oubien bann zanfan, se pou sa ki nou bizin pirifie le fwaye depi bann move kiksoz. E bann responsab di fwaye bizin ena enn kontrol inperatif. Enn kontrol inperatif, e fodre pa les laport ouver pou lemal. Ferm sa laport la. Konbien bann epou finn fer bann katastrof atraver internet? E konbien bann epouz finn fer bann katastrof atraver internet? E konbien bann zenes, bann zanfan finn fer sa travay la? Sitiasion de bann zanfan, kan nou gete an zeneral, nou get dan lekol par exanp, sitiasion mo kapav dir ou finn bien, bien deteryore. Parski pandan 20 bann ane ki mo pe ansegne dan le segonder, pandan 20 bann ane, mo'nn trouv sa deteriorasion la, bann frer e ser, devan mo lizie. Mo finn remark sa, move konportman mintnan dan bann zanfan. Nepli ena respe pou bann gran, nepli ena respe pou bann profeser, move manier, grosie, e tifi mizilmann ki zoure sot dan zot labous. Ou gagn sok ou tande. E kone, bann frer e ser an Islam, ki se mal itilizasion de linternet e portab ki finn kontribie enormeman pou amenn nou dan lasitiasion kot nou ete azordi. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion. E fodre ki bann paran pran zot responsabilite e sirvey zot bann zanfan de pre, sinon li pou tro tar. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل.